Бәріңе сәлемдістер, сендерім мен жәшік. Бүгін мен сендерге бермей қалған комнатаны қалай алуға болатын айтамын. Видео бастамастан бұрын маған тіркеліп, лайк бас және де коммент жаз. Ең алдымен Free Fire-дың VK группасына кіресіз, және де астыға түсіп бірінші тұрған постқа коммент жазасыз. Комментке хэштег «Емал қайтар комнатаны» деп жазамыз. Жас болғаннан кейін Free Fire-ға кіреміз. Қазір почтамызда біреміз 10 комната тұрады. Эй!